Agent 5 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi ti umanapaset ti serye tayo ita alawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 5 Pro. Ayan nga to ni Mr. Chua. Naiturog ko matngaminan. Kastulatan ti biyag ko. Pilyo day jay a customer. Inporwak na ti badog iti ayan ti ridaw. Sapay sana kontento. Aging ga di na naikat amin ang nakakapat iti bagik. Ibalabal kun iti bagik to'y ulas. Katmapan ko alaan ti kawas ko anay wara. Oh, magaling ka kaya man, Miss Sala. Uy, ngam di lang mabalin. Isuot ko pa iti kawas ko. Oh, no. Sabaliman ti kayat daytoyan. No pwede. Di taka pa'y kama. Umay ka. Palagsakan nakpaya. Ikan ka dakalatip. Anya, ngamjaksan kabalan. Pangasi, Mr. Chua. Pag ginanaan nakpahimat Oh, mabalta kak ngamin iti kinapintas kan kinabanglom. Pangasim. Pag ginanaan nakpay. Oray kat kukuhanak iti unag ti 24 oras. Okay. Sakon mangalay tinaywala, pado muswelo. Atoy, agbado ka pa'y ngalod. Thank you. Anya nga ta kadagita a cottage tinangisar kan di inchik kini Sara. Nagadudagiti nataratar a cottage. Nairanta a pangisar kan dagiti customer a lalaki kada kami nga agpapaeng entertainer iti dayto a resort. Kaslamat higan ti alyon ti kayarigan dayta hotel iti katengaan ti resort. Nabilag dagiti adda dita. Ket iti kaanuman. Di kam tumakarukat tapno agbyag kami anawaya kan naragsak. Miss Alma Soria? Baro lakit ti a customer dayta. Si kanya Alma Soria? Uwan, sir. Anya ti maipaay ko. May sa kayo kadimat a customer mi dito'y resort? When? Kat sikati mang sirdi kanya. Sana ka nakita di pinakamami yo. Kat kinuna na sa pulan ka dito aplaya. Agam kinuna di security guard nga dakati ayan dagiti nataratar a cottage. Uwan, sir. Adangan sapsapulag. Ngam, jak makita itirwal. Siguro, saan apalubusan ti partner na arumar iti cottage nga ayanda? Kasta? Panagkita kat na idumada ito'y kadagiti amin ang nagbalinan a customer diti resort. Amangan no ison ti makatulong kada kami. Pwede ka mo tagtagarin. Umay ka. Mapantay tinapilig a cottage siya pag inanaanta. Sige. Agyang anak. Talagaan na idumada ito'y kadagiti customer agartam. Itala na kadano nak iti dito a probinsya. Ket jakin pagarap pakas ti na ngayon ti lugar. Ana ituli nga pagpalabasak. Kabayatan ti panagbakasyon ko. Bakasyonista kayo, sir? Wen. Ijay itong cottage ti pagamamunta na saya at Alma. Umay ka. Ijay cottage 69 tinapili.
Ti kanginaan kan exclusive a cottage. Pang VIP gayam tinaitid kada kayo, sir. Pakaidayawak mat, tasyak tinapiliyo. Okay, daytan ti cottage. Ka, Alma. Agyamanak, Mr. Chua. Kinunakmat kan. Dakkel ti itud ko kan ka. Katokad ti ibayad ko iti panagtalinaed ko dito lisot. Iti 24 oras. Ngam amom ka di, Mr. Chua. Awan patig ti kwarta kanyak itan. Gaputa jak matlaang magatang ti kayat ko. Jak makapan iti kayat ko apapanan. Ado dagiti reglamento kada kami anas ka natong palan mi. Iti panagpaay mi iti daytoy a resort. Kasta. Kaya rigan mi ti balod ditoy. Bayam. Gayon ko akin kukwa iti daytoy lisot. Amok ti kasasadyo. Amok ti modos ti kastoy akita ti negosyo. Ket nakita ti nakaidumaan daytoy. Adon ako stumar ti naglabasak. Nagumaan da ti kinabanglo ken kinapintas ko. Ngam awansan ti matumpungak ang mabalin ang makatulong kanyak. Tapno makaruwarak iti daytoy ang nakaibaludak. Kaya't mo pumanaw ditoy? Nabayagan, Mr. Chua. Saan arumbang nga ibagak daytoy kan ka? Maiparit ngamin. Ngam panagrik nakita kat, nabanok ako na yan. Kasladya kon kayat ti bumangon. Iso ang makamon ti Diyos kanya. Ne. Agsangit ka magtan, Miss Sala. Kasladyak ngaminan kabalan ti dagan sa ti barokong ko, Mr. Chua. Iso pasensya kan. Naapi na ibagak dagi jaya. Pasensya kan, Mr. Chua. Nag-shower ka, Dagos. May sadaytoy kadagiti reglamento ang naingat nga aramidan mi, sir. Reglamento? Wense, para kadagiti customer. Kang runaan kadagiti kas kada kayo a VIP. Kasta gayam. Naiduma kayo kadagiti amin ang nagbalinan a customer a sinerbiyak, sir. Anya ti na kayo dumaak? Kaadwan kadakwada ti kunamlan yon a nabisinan. Maawatan nyo nga tamatin ti kayat ko asawan. Wen. Tapnay bagakan ka? Saan ang kakaskadakwada? Ayos ti bagim. Nasaysayat mo lang ti panagsarita ta. No saan nakasta ti langam ang nakabalabal iti tuwalya. Wen, sir. Mabiit lang ang tagpulusak. Amom, tiyagnagan iti Leonardo Falcon? Leonardo Falcon, sir? Wen? Kasla nang agkunday taanagan, sir. Apay ka di? Kwa. Agururno nga iti impormasyon na ipapankan kwa na. Nang agkunday taanagan, sir. Bukasta, nangag mo nga rodent ti may papanit tiga panan ti secret agent, agent 540? Adan lang nangag mo na aramidan tayo jay? Pagbutbut ngan ka no dagiti managdakdakas dayjay nga agent 540. O niya pwede mo may papankan kwa na? Sir, iimbagam anagan itay. Nujak agbidot. Isumat laang ni Agent 540. Kasano ti pa nakamo? Nangag ko iti na minsan apag sarsaritaan dagiti agasawa abos mi ditoy. Anya ti nagsaritaan nagiti amo yo. May papankan ni Agent 540. Ha? Kwa Di sir. kagbutan. Kaya't ko lang namamuan. Noon na rin kita nagsaritaan da nangag mo. Kwa sir. Awan,
Jak naawatan tinagsarsaritaan da. Okay. Sana balin. Adakan ka nun niya tirami da mapagpalabasa may tiwaras. Bayat ti data dito eh. Kahit kung tagin na. Anya tigagara da ito'y a customer dito'y resort. Saan ka din umay agragsak? Babaan ka na kanya babae? Ni, talagan sa adinak garawan. Maturog at talagan. Itala ang mapadasak ti kastoy. Kasla nakawaywaya ak iti panagriknak ita. Ni Sarah ti umasidag kanya. Naggapo iti dayjay a cottage. No kaste, dayjay a cottage tinangipanan kankwana ti customer na. Anya tara na midam dito'y Alma. Agre-relax. Sika? Pumanawan di customer ko. Dakkal manin atip ti inted na kanya. Regular sa dayjayan a customer mo, anya. Wen, regular matan amang pababak ng latta kadagiti amo tayo. Ngam amom? Itala ang mapadasak ti kastoy, Sarah. Ti? Ti kastoy akasla sa anak abalod. Nasingpet tinatumpungak ita. Saan akas kadagiti adon a nagbalin a customer ko. Ako namlan nabasinan nga ayaw. Ayan ti customer mo. Adda iti cottage. Agur-uro. Anya a cottage tinangisirkan na kan ka? Iti VIP cottage. Iti cottage 69. Oh? Wow! Big shot nga rod tinaitumpungan kan ka ita, Alma. Big shot a super gentleman. Tinurugan naksi ka. Impagman, makainana ka. Talaga. Kat di ka madanagan. Gaputan na riknak kat talaga anasaya at atao. Iraman ka noan niya ti pagimbagan ama itulong na. Alma. Di kalatan agpadlaw kadagiti timmigri nga amo tayo. Adda pampanunutek akid dawan iti customer ko. Ngam agsigurado akpay nga umuna, Sarah. Awan niya, Alma. Uri mo nga ta dito yung cottage. Kasan? Naturog ako ngamin. Diyaga mo na maragsakan. Bueno, masuron, iti inaramit ko. Gusto diya kinunana. May duma kadagiti amin na customer ito maripo sa resort. Takado na customer ito eh. Kadagiti adan ka ba lang nagbayad iti dakkalagatan. Iti sumagmamano lang oras akadada dito eh. Ag dinamag ti kina espesyal dagiti babae mga asikaso. Kadagiti amin nga umay dito eh. Ang dawag ko. General. Hello, General. One, General. Ada akong dito eh. One, General. Nakarehistro ni ti utak ko ti wayat kong adang iti kada akong dito, General. Talaga mga alak iti extension iti panagtalinad ko dito eh. No, kasapulan. Talaga na tayo matkapintasan kan kaubingan nga entertainer tintad da kanyak, General. Ama muna kon, General. Sige. Uray ko ng tiyawag nyo. Bye. Nakariing kayo ganyaman, sir. Well, Alma. Dispensaram na nakaturugak, ha? Okay lang, sir. Kay kayat kumata. Itala ang makatumpungak iti customer akas kada kayo. Isa, bali makainanaak ita. Kasla nawaya-waya anak iti panagriknak ita. Anya tikat mo, sawan? At least, makunak ita at taoak.
Gaputakas may sa tao ti trato yu kanyak, sir. Alma, nagtala ka kanyak. Ket ibagam ti amin akayat ko amamuan maipapandi ti Mariposa Resort. At adda pa yung makay nanaka. Sapay ko matamang kapag kinawatan ta. Ado dagiti kahit ko damagan kan ka. Sige, sir. Agdamag kayo lang. Ibagak ti amok may papandi to eh. Umay kay di opisina, Sara. Madam, Sumarano ka, Dagos. anya nga tati ibaga ti amo mi. Mapanakon. Amangan mo dakasak manen. Amangan no adda nagkurangak ije mistiso inchik anak balin a customer ko. Kat iso ti pangayaban na kanyak. Ngam, awan ti amo ka nagkurangak. Tikit din nabatad. Sobra-sobra ti supapag ti panagsirbik iti dayjay a customer. Sara, Alma, apay nga da ka dita? umay ka kumakasalita ijirom mo. Nung masabat ka magten. Ala ka, pinanawam di customer iti cottage. Uwan, nung jak mabalinti agpakita kin ni madam. Imbag ta nakatalikodan iti nakastragak ditoy. Sara, dakas kan. Apay, Isaganam ti bagim. Nangagkuti imbaga di inchik a nagbalin a customer mo iti amo tayo a babae. anya ti basol ko? Tsaka mo, basta isaganam ti bagim. Sige, agsubli ako ni Chay Cottage. Anya nga ta ti basol ko? Madusa ka, gapoy ti kinaman ng guntaway mo. Madam, Naingat ti bilin na di kayo umawat iti sobra-sobra wano dakkel at tip kadag iti serbian nyo customer. Tapno agparang, asaan tayo nga interesado launay iti kwarta. Iso ang madusa ka. Hoga! Alain nyo dito ang babae ka ti serreki iti nasipngat a pagbaludan. sana, kaisyanak, madam. Kaisyanak. Awanan ti pigsak. Kanipos sana ka talagan. Manipod inserektak dagiti jak am-amo lalaki ti daytoy nagsip nga tasilid. Awanan tinangkita kanya. Babae. Ibalot ta babae. Agal lang hugan tinapig sa boses ditoy. No kasta. At daak iti unag ti daga. Ikagumaak ang makasarita dahi tayong balod da babae. Iso ti pagdamagag. Noan niya ang lugar dahi ito'y nangipanan kanyak dagiti armado alalaki. Makasarita nga pa ni Agent 540 ti babae na ipupuk iti kaapay tinakaipupukan na silid. Asino dagiti nang italaw ko ni Agent 540. Gagayem di uliwan adinggen tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo na paulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino ken itimot direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay